Jisu Khrista u rhakeza nu vorkeba pete siro online nu kehoukeba pete rei u kenei nu ze phreliewe. U keze di kerüsuo mhatho nu tsiedo mhathoko se votatuo. Efesako 6:10 nu ngukelie, Niepuu mu puo kekuo kezha geinu meti thalie. Hie bu Jisu rüpfhünuoko chü zolie, hie kediu siemedzi zotuo. U keze di tsali kro chülie nyü, therieu nu tsali khu 153. Keze di ngulieta pete keze kelietuo me. Jisu Kepenuopfü nuou zo kecü hymn hau kepelemia la meyie mu chüseyakecü hymn puo. Mu hymn hau se di National Anthem of Christendom kecü puya. Kijü nu Khrista kepelemiako pete la tsali kemeyie puo. Puo dieu puo ca nei se mu puo kekuo rei nei se. Khrista Ukepenuopfü nuou zo mu u kediu zo. Filippiko 2:9, Ukepenuopfü u Puou bu zayie chüketuo la themia mü pete rei Jisu Khrista Niepuu zo cü phra phretuo. Tsie uko keli kecü nu puo dieko le menuo mu Khristae u Niepuu zo kecü pu lashükhe. Tsali khu 156. Tsali khu 156 ngulieta ro pete keze sie thalietuo me. kecha chülietuo. Khrista tuoyakezha kekhrie n tsukepfü. Teigei keba kemesatho Puo Jihova. N za pu zapuzayieu chüliecie. N za pu kemesau chüliecie. N kedi chü vorliecie. Teigei kemhie kijü nu rei medo chüliecie. Kekhrie kemesa Puo, n pezie n za tshe we. No teisozha kevi keso kezie, puotei kevi puo khapie hieko tsüshü. No hieko khrie, hieko ngumezhie, hieko rügo, hieko khruohi, hieko pekru se la vor di, hieko bu nu tsiedo la ler di, n rüsuolaliekevi puotei hau la Niepuu kethezie khapie n tsüshüya we. Kekhrie kemesa Puo, hieko n pfhü keler nu, hieko kenei, hieko pie, kekrei, kreikecü se n phi ki vorya we. Niepuu no n thuo n theja mu kekhro bu hako mho baliecie. Tsiedo huomia kechükenyü chü di vor ba ro no süko rei keshürho khapie süko tsücie. Thenu thu kepeluo khapie huomia thenu suo di vorkeba kikruko sü shierei tsüshücie. Huomia Niepuu u pie mesi morei mha kere kemezhiekecü ze kese kebako, no süko khruohishü, japie süko tsüshücie. Siro hieko keze di n rüsuo kezhü nu, haki kehouki nu rei siro online nu rei kehou keba, no n theja kesa pie hieko tsücie. Kevi keshürho kenei nune mu kethepfu khapie hieko tsücie. N die ze mu n cha nu tuolieketuo no hieko khruohishücie. No tsiedo rei hieko ruopfü rei chü pekuoshü mu chü perhei lashücie. Siro tsiedo hieko mhatho chieko mho no jashücie. Japie hieko tsali krütako hieko ta ze di, hieko bu nu kehou rei sedekelieko la n pezie, no japie puoko rei tsüshü. Siro tsali chüshüketuo, zapu tsali chüshüketuo, siro kecha krüta chüshüketuo, siro ketho die phrüshüketuoko rei no khruohishücie. Siro Niepuu tsiedo kehou luo chü kebako traffic meza kebako, siro audio visual teamko zo shierei mu Niepuu kese keshüko rei no japie se peteko rei tsüshücie, u nei di Niepuu u pelekeshü nu zapu chükeshüko no japie peteko rei tsüshü. Siro no japie hieko Sunday schoolko zo shierei, Pastor Jason mu puo team bu nhicuko zo shierei tsüshücie. Siro kekhrie kemesa puo tsiedo vor di hieko donu bakecü uko somia puo Mister Seko from Gideons International nu puo tsiedo ler di uko donu ba. Niepuu no japie puo tsüshücie. Gideons International hananu themia kekra n ketho die hako rei silie, u nou kedielie di n pfhü vorkelieko la kethezie khapie n tsüshüya, mu puo tsiedo zo shierei la shierei puotei se shütuo, no sünu puo se shü sidi hieko bu nu puo geinu theja nguliecie. Siro kekhrie kemesa puo hieko tsiedo n die se vor shü di hieko ze kezashüketuo kepethau Akoko la rei kethezie khapie n tsüshüya, no tsiedo japie puo tsüshücie. No puo se shü, n kemesa ruopfü khapie puo ketshu chüshü di, hieko mia puo puo kecü bu puo geinunu n theja ngulie, siro hieko kepele rei chü meti sako kelie chüliecie. Mha peteko la rei kethezie khapie n tsüshüya Niepuu, no cierei puotei hana vor hieko donu bakecü pele di hieko kethezie khapie n tsüshüya we mu hieko n rüsuo kevo tei hana no vor di hieko donu ba, hieko rei chüshü, japie hieko tsüshücie. Mha peteko khapie n peleshü di, Jisu a rhakelieu za nunu a Puo Jihova ki kekhro mu theja chashüya we. Amen. O Jesus, Savior, Pilot, I'm trusting in the Savior. Over all of life's tempestuous sea, I am trusting in the Savior. Unknown waves before me roll. I'm trusting in the Savior. Waves that hide the rocks and treacherous shore. I am trusting in the Savior. Trusting in the Savior. Oh, I'm trusting in the Savior. When the storms of life blow strong and cold, I am trusting in the Savior. The boisterous winds obey your will. I'm trusting in the Savior. When you say unto them, "Peace, be still." I am trusting in the Savior. Trusting in the Savior. Oh, I'm trusting in the Savior. When the storms of life blow strong and cold, I am trusting in the Savior. And when at last I near the shore, I'm trusting in the Savior. And the sounds of fearsome breakers roar, I am trusting in the Savior. Trusting in the Savior. Oh, I'm trusting in the Savior. When the storms of life blow strong and cold, I am trusting in the Savior. Wondrous sovereign of the sea, I'm trusting in the Savior. Lord Jesus, Savior, pilot me. I am trusting in the Savior. Trusting in the Savior. Oh, I'm trusting in the Savior. When the storms of life blow strong and cold, I am trusting in the Savior. Trusting in the Savior. Oh, I'm trusting in the Savior. When the storms of life blow strong and cold, in Jesus' hands his loved ones he will hold. I am trusting in the Savior. Amen. Nieko zhapu tsalieko la u nei mu Kepenuopfü thezieyawe. Tsiedo Indonesia mu Japan la chalietuo. August 17 nhie Indonesia seyieu Independence Day ngukeba teiki kikisü kere puo vor. Uko seyieu niathutsa Flores Island nu vor mu mia 67 siate, mu mia 200 rüzalie. Ki 1300 bie pesuowa mu mia 12 180 u ki ba moketa ngulie. Trans World Radio pukecü, puotei ki vo themia khruohilieketuo mu u pfhülieketuo chü re se, kekreilamonyü thechü hau nu voketuo puo kere nei se üsi. Indonesia seyieu rei tsunami mu kiki sü kechü krathor mu thechü hau teicie huo voketa ki kiki sü re sekecü puo vor. Themia u nou khrukhrie par zalie bakecü nu kiki sü kere se kese la vo, la ba. Tsie Mission Organization Trans World Radio-e radio nunu dieliekevi programko chü ba, siro kepelemiako ze di emergency relief mhathoko rei chü ba. Trauma centerko rei khrüshü mu program 60 ki puo chü di themiako khruohi ba. Mhatho hako nunu themia Jisu Khrista ki vorlie kezhü ngu bawe. Japan. April ki kiki sü kere se puo Japan nu Kumamoto thechü nu vor. Süsie July 28 nhie rei kiki sü re sekecü puo la vor, sidi puo sie aftershocks 100 ki vor üsi. Teicie 10 sie nu thechü hau nu kiki sü vor mu vorkecüko re se. Kumamoto University phrü mu mehokeba puo liro, Kumamoto nu kelhoukoe psychological distress, insomnia mu PTSD, post-traumatic stress disorder risk kekho nu ba üsi. Kiki sü nunu mha bie pesuo kewako chü kesa lalie, siro Japan sorkarie lhenu mha kepekakecüko meho pevi selieya üsi. Derei themia ruopfü mu u nou le u kemehouko sorho tsate kekhruohikecü nu ro thachü taya, süla tsie Khristamia krothoko Kumamoto nu kelhouko khruohi ba. Friendship building mu friendship evangelism nunu dieliekevi se keza ba üsi. Kecha nunyü Trans World Radio mhathoko la chatuo. Kepenuopfü bu u mhathoko nu dieliekeviu se Indonesia nu kemezhie kebako khruohi, siro kelakelie mu Khrista geinu kemerü zapu se uko petsoshüketuo la chatuo. Indonesia nu kehouko bu thepfü di Kepenuopfü zapu shü balieketuo la chatuo. Japan nu Khristamiako zapu, kelhou zapu siro ruopfü zapuko geinu Japanmia rüchüshüketuo la chatuo. Japan nu themiako bu Khrista keziu ngulie sidi ruopfü shürho, kelekemedo shürho rei ngulieketuo la chatuo. Uko keze chashülietuo mu. Teigei ba kekhrie Kepenuopfü, no kevi keshürho, hieko chatha, hieko khruohi rügo kebako la n pezie we Niepuu. Hieko thie rei, hieko seyieu, Niepuu, hieko rei vi ki nu, kese khrie ki nu rei vi zo mote, hieko rügo, hieko khruohi ba ke, hieko khruohi ba zü lako la n pezie we Niepuu. Thieko Japanmia, Indonesia seyieu la rei chatha we Niepuu. Kemezhie ba, uko kekra nu rei n pfhülie si mo, n gei vorlie mo di Niepuu, thuo u kia di, u rhie shü mo kemezhie di Niepuu no. U bu nu n geinu kerüli ngulieketuo, n geinu chatha ngulieketuo, cha khrü hu tsücie Niepuu, hieko n kepelemiako vo di u Niepuu kekhruohi keba, uko Trans World Radio nu dieliekevi za keba hako nu rei khruohishücie, u chatha shücie, Niepuu. No thuo hieko vo tsolie mo, hieko chü tsolieya mo di, Hieko haki nu hieko kela chakeba hako ha Niepuu vichar lashücie Niepuu. Thejako bu tuo hieko gei, süla hieko kecha rei se vo hieko tsopie sükelie shüliecie Niepuu. Hieko rügo kebako la pezie, hieko kecha rünyü sü kebako la pezie we. Amen. Tsie uko mha kengu kijü tei balietuo mu, kehou lioko, nieko pezie kholietuo. Uko kecha chülietuo mu. Teiu ba, hieko khrie hieko Kepenuopfü. N geinu chatha, khriekecü theja kekuo ngulieyakezhako la pezie. Hieko kelhou se n zhapu chüshü nyü ba we Niepuu. Hieko n zhapu keshü nu n kerüsuo nu Niepuu, hieko khakeshü nu Niepuu. Hieko n zhapu chüshü nyü ba, hieko kejoko va shüyakezhako la pezie, hieko cie zorei mhakha n tsüshütuo di se vor keba hako se, Niepuu kedi, mha kezha chüliecie, chü kemesa shü di se, kezha chülie di, pete se, n za nu chashüya we. Amen. I got involved with drugs, alcohol, prostitution. I was just trying to find something to fill the void that was in my life. I thought maybe if I had more things or had more drugs, or maybe that would be the solution, but it wasn't. It was a park similar to this right here, occupied by, and I remember that Saturday morning I had got up early, took a couple of hits of acid, tooted some coke, and I went for a walk in that county park in Battle Creek, Michigan. Here I was, a reject from the military. My third wife done walked out on me, and I just felt there's nothing else left but to commit suicide. But then there were some men in the park that day. They was witnessing to the homeless, and they were giving them these little testaments. And one of them came up to me, had a big smile on his face, and he said, "Do you know Jesus?" And that young man, he took that little testament and he opened it and he showed me, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son." And I personalized that. "For God so loved Leroy Kennedy that he gave his only begotten Son." Then he opened it to the book of Romans, and he showed me how I can pray and ask Jesus to come into my heart to be my Lord and Savior. It was that day I prayed. I asked Jesus to forgive me. I asked him to come into my heart, clean up my life, and to make me somebody. And the Lord heard that prayer, and the Lord answered that prayer. And I want you to know I was instantly healed from my dependency of drugs. And the rehab centers didn't do it, but when I asked Jesus to come into my life, my life was cleaned up, and I was clear-headed of the drugs. And you know, for the first time, that void that I had been carrying around all of my life, all of a sudden I felt like a new person. I felt whole, I felt complete. Second World War, they have given to the soldiers. And also they felt the need of this Bible for the nurses. So again, they gave to the Red Cross nurses. But then as the ministry grew in that way, and then later on they felt that there's a need for give to the college students, school students. And that's how the ministry grew. And this ministry came to India in 1961, and then this ministry came to Nagaland in 1973. You know, the interesting part of the ministry is that the seed of the ministry was sown in the Kohima, and I wanted to inform our church that majority of the members are from this church. If I don't read out the name also, you will know. And then, you know, the man whom I met after I joined as a full-time, I met Dr. H.V. Sakhrie, and then our Uncle Vihenu in the church when I came to the church. And then from Dr. Sato is from Khedi, I think. So I met him. So like that, Lanutoi, some of them I met after I joined as a full-time. I visited them and talk about how the ministry started and how things went on. So during that time, you know, I realized that Uncle, late Dr. H.V. Sakhrie said that, you know, they believe that the word of God could speak to someone, and then the word that goes out from God's mouth will not come back void, but it shall surely accomplish the work. They have this burden. I know they say all the way to Imphal, they went and distributed Bible in DM College. So, you know, but if you see those 70s, the road and the condition of the road and all this, I think what a challenge they have taken up and they have done. And I'm grateful that the seed that they have sown today, that has sprouted and they have grown, and today Gideons are working even in Nagaland, in all the districts, except the new districts we are yet to reach out. Otherwise, the Gideons are functioning in this way. So I would also like to thank your church. It is your church who has started the ministry for the ministry in Nagaland. And, well, once again, I want to thank you for the opportunity given to our Gideons to share about the ministry. You know, the Gideons International is an interdenominational ministry. Well, today we are Baptists, but our colleagues, some of them are from the Presbyterian, from the CSI, Lutheran, Methodist. So many of us, we come together. The only objective we have is to win soul for the Lord Jesus Christ through the distribution or the placement of Bible. And today, India is functioning as one national association. We are functioning as 13 state association in India. And then our Northeast is functioning as one zone, where we have two state association. This Mizoram, Tripura, Meghalaya, and lower part of Assam is an association. Then this Arunachal, Nagaland, Manipur, Upper Assam is another association. So in this, the Gideons are functioning in the Northeast in this way. And then in the worldwide, we are distributing in 110 languages. And in India, we're distributing in 25 languages. And last year, we have distributed around the world 7.38 crores. And then in India, we could do 48.9 lakhs. Prior to the COVID pandemic, in India, we used to distribute more than 1 crore. But due to pandemic, it has come down. Plus, the situation today, the political situation is different, and then it's becoming very challenging. So we find it sometimes it's difficult for the distribution. But still, we could do last year more than 48 lakhs, around 49 lakhs in India. And this year also, we are looking forward that we will be able to do a little more than that, the distribution. Yes, heart and soul of the Gideon ministry is scripture distribution. We have no other agenda. And then, but when we say this, we would like to know from where do we get the scriptures? The Gideons don't translate Bible, we don't publish Bible. Then from where do you get, you may ask me. We get it from the publishers like Bible Society or Crossway Publishers, Good News Publishers. We pay royalty to them, we get it print, and we give out free of charge. And that's why you'll find in some of the Bible, spelled like the regional languages like Assamese or Bengali or here, this Khasi, Mizo, whatever, you'll find that published by the Bible Society of India for the Gideons International in India. It's been printed in the Bible. So This is how the Gideons and the Bible Society work together with a mutual understanding, helping one another. We pay the royalty to them, and they allow us to reproduce the Bible for free distribution. Yes, well, we also distribute it in various, okay, wait, sorry. It's gone back. How to go back? Sorry. Okay. Yes, we also give the dignitary Bible to the dignitaries. I believe we have given to the Nagaland Chief Minister and Governor, and also in other parts of the state, other state also, we give that dignitary Bible. We call this dignitary Bible. We will emboss their name, and then we present it to them. So sometimes, you know, we don't even write Holy Bible here because many of them may not be Christian. So we emboss their name and say, "Presented by the Gideons." But when they open up and read, this will be the Holy Scripture. Okay. And then we also give Bible to the students and army and then police force. We give it to, like, during the festival, even Hornbill Festival, we distribute. Many people said, "Why to distribute during the Hornbill Festival?" But we believe that there are many who do not know Christ, especially people coming from outside. And we have seen that we are able to do more than 10,000 every year in this Hornbill Festival. And this is how we also give out during the festival. And there's another avenue of distribution today. In the past, we were not allowed to give to the churches or the Sunday school, VBS or youth retreat. But today, the international felt that there is a need, because here it may not be applicable, but if you go to Indian mainland, then even during this Vacation Bible School, in the neighborhood, non-Christian children also come to the VBS. So then, now we are allowed to give 10 years and above children during the VBS, and also the youth retreat, youth camp. Youngsters, they will bring their non-Christian friends. So in such a time, if there's a need, then we can also give the word of God to the youth camp also. So the youth department and children department, if you are in need, you may kindly contact the Gideons. Yes, but now the question is, why Christian business and professional men? Is there no sufficient pastor, evangelist, missionaries? That may be the question with us. But when we look into the environment of the India, you know, the population still, we are so less. And we know that we should hear now and then that the churches are vandalized or the pastors are beaten and so many things we should hear. And then preaching become difficult, and also penetrating to the Muslim is still a challenge. And as you were reading out about Indonesia, people from Indonesia, they came for orientation, and I took them around for orientation. They said it is in certain part of the islands, they are difficult to even preach, to talk about Christ also. So there are a lot of challenges. So, but then I would like to tell us that where evangelism is impossible or pastor missionary may not be able to go, but I believe and we believe that giving the word of God to someone is still possible. Yes or no? As a layman and woman, we can give the word of God to someone somewhere or even in our workplaces. So that's why we also encourage our Gideons and auxiliary members to hand out the word of God to people in that manner. Well, sometimes we may ask the question, from where do you get the funds? You know, the funds for scripture, we get it from members. We call it faith fund. Gideon's members contribute. And then we also get from the churches. Of course, we are not going to do it here today. But when we come to the church, we usually have the, not from the church treasury, not from the church, but after the church service over, whoever wants to join Gideons, whoever wants to support as a friend of Gideons, they will come and meet us. We'll talk. And then someone will come, some people may give towards the printing of Bible. A New Testament costs 50 rupees. So this is how we get the money. And then we also have a Gideon card program. Birthday, wedding anniversary, or any happy memorable occasion, we send the card. Suppose Sir Those is celebrating his birthday, I send the card to him, donating some Bible. I will not give the Bible to him, but I will donate the Bible and Gideons will print the Bible and give it out to somewhere to the lost soul. But he will get a e-card. This is how we also raise fund. And then when it comes to the administration or the operation, we get it. We don't use whatever we receive from the churches or believers. We don't use that for the operation or this administration, but we use that from the Gideon membership. Gideons have a membership, yearly or life member. So that is how we also go for the membership. Well, I would request you also to be part in this as a Gideon or a friend of Gideons, so that we may sow the seed of God's word, so that somewhere the Lord may use you also to sow the seed. Well, for want of time, I will just give a few lines and I'll close. But Brother Tanya Taring by name, he finished his studies from Delhi. He was writing UPSC, didn't get through. He went back home, Arunachal. He wrote APSC, he didn't get through. He tried all the best to get a job. He did not. His father was a Donyi Polo priest, and he's the only son in the family, eight sisters. Then he said, "Somehow I need to get some job to get some earning to support my sisters." He tried his best, asking his relatives, government officers, approached them, but they said, "No, there's no way out." Out of frustration, he went back to the rented house where he lived with a friend. His friend went to Delhi for interview, and there he got a Holy Bible in the hotel. He found it interesting. He brought it to their room. He came back with the Bible, kept in the cupboard. While he was lying down in tears, he saw the Holy Bible, red Bible. Then he said he just picked up and opened up, happened to be Matthew 6:33 that spoke to him. "First ye seek the kingdom of God and his righteousness, and all things shall be added unto you." That, you know, his eyes were open to see, and then he was interested. He began to read it. And later on, that his friend was also not a Christian. But it so happened that his friend has a friend, a Christian girl. So they go to the church with them, not because of Christ, but initially they went in that way. But later on, as and on, they went to the church, hearing the word, reading the Bible. Mr. Tanya Taring received the Lord Jesus Christ. And he said after he got baptized, the same year he got a job, district coordinator in the education. And now he is working as a district coordinator today. And he said, right after he got a job, then he got a car, he got a house, he got married. And he said, "The word of God is true." So thank you, church, for your patient hearing. And this is how the Lord is working through the Christian business professional men and women. But that is not because of your prayer support, your monetary support that enable the Gideons to go and do the distribution of God's word. Thank you so much. Tsiedo Bible text, Matthew chapter 28, 16 nu kedi 20 ketso. Matthew chapter 28, 16 nu kedi 20 ketso. Puo mho gei thupie keba, Jisue pethakelieko pengou lakeshü. Sirei pethakelie 11 krüko Galil nu vo, sidi Jisue uko ki kepu tuoi kijüthu gei vota. Siro uko puo ngulie tse, uko puo rüsuota, derei huomia kenou dota. Ru Jisu vor di sie uko ki, Teigei rei mu kijü rei kekuo pete pie a tsüwate. Süla tuo vo di seyie nieko pete chüpie pethakeliemia chüliecie. Puou mu Nuou mu Kemesa Ruopfüu za nunu süko dzülu khashü di uko bu a nieko ki pukeshüko pete chü zelieketuo la uko pethashüliecie. Siro hare, a puotei thela ketso rei nieko ze si tuo zotuo we, sita. Süketso, nie pezie. Therietho nu Jisu Khrista za nunu vorkeba pete kelushü, mu online nu kehoukeba pete kelushü kecü chüshüyawe. Puotei kevi puo khapie a tsülashü di a bu khornie mhodzü nu zhapu chüliekevi hau khashükecü la nu program kechüko mu pastor mu puo teamko pete peziekecü se kepesishüzhie. Süsie, a sale no khor di ketho die phrü kemechü sekeshü la zo shierei n pezie we. Niepuu bu japie n tsüshükelie chüliecie. Uko keze di ketho die meho kevo mhodzü keze kecha puo chülietuo. Kekhrie Niepuu n pezie we. No thie teisozha hanu shierei Niepuu no hieko donu bakecü la nunu, a Niepuu no kekuo khapie a tsüshülie. A the Niepuu a die se puta ba mo. Derei Niepuu n die se kezata keba hanu n die we Niepuu. Süla nu no Niepuu n die nu n the zayie chükelie chüliecie. Mu no a seshücie di Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen. Uko cithie teicieu nu mehoshü liro, uko rünyükecü, sirei rünyü se vorkecü uko chü ba. Christ our foundation kecü sü se di uko diebo chü di uko keze di Jisu Khrista u mvüdzeu kikimhie zhü puo shi kecü sü se di keze keza vorkecü, mu uko rünyü se vorkecü sü chü. Mu sü medzi di thie teisozha hanu zo shierei, uko Jisu Khrista u mvüdzeu kecü sü pemvü di Jisu Khristae u kehou, kikimhie di kehou ketseshü shi kecü. Christ sent his church kecü uko sünunu keze kepushünyü ba. Mu uko hau text hau zo shierei uko pete, uko phrüsi bayakecü vie puo. Kepelemia chükelie teicie kekrata kecü a the le ba. Mu text hau zo shierei Mathi 28, khusokhu 16 nu 20 kecü hau mehokeshü ki, thedzü u nhicu ki nunu phrütuoketa vie puo te kecü a sü hau meho bakecü ki sü le mu le la ba. Derei hanu mha puo le pesüshü morosuokecü, süya ha, a the mha le pesü bakecü teiu nu zo shierei, a rüchü sekecü puo chü. Hau phrü ba mu thedzü donunu phrütuo, mu thedzü teicie ser voketa, ser zie voketa teiki zo shierei a kepelemia chükelie, Jisu Khrista liepie a vie chükelie. Sü teiu nunu phrütuo zo derei a hau chülie ba mo shi ha kecü a the a ketso ba. Mu hau se di ketsokecü nieko ki rei ketsoshünyü tha. Hau phrü vokecü nu kikimhie zhü puo pu ba shikecü. U bu voliecie kecü Jisue sü pushükecü uko sü ngushü. Vocie, de vo kiu chülie ba ga. Vo di kijü pete, kijü neiko pete nu vo di pethakeliemia peseshüliecie kecü. A haya ha lekeshü ki, a the a kelhou nu, a the a ketsokecüu liro, a teicie ha de puo hau phrü vor di a mia ki de puo peseshüte ga. Mia ki de puo pethapie uko bu pethakeliemia dorielie di lhou ba ga. Morei a the a kelhou nu, a the a kelhou nu, a pethakeliemia puo chü di lhou ba mo mo ga kecü haya a ketso. Süla nu a question haya se di, tsie vorkeba, uko pete hanu vorkeba, hanu zo shierei, uko kepelemia chülie di vor hanu ba, kehou ba. Nieko teicie kide puo kehoumia chülie di vor kehou ba ga. Nieko teicie kide puo kehoumia chülie di vor di, nieko kelhou nu lhoukeba nu, nieko pethakeliemia kide puo peseshüzhie ga. Morei, nieko kelhou nu, morei a kelhou nu, uko pethakeliemia chülie di lhou ba mo ga. Question haya se di, therietho nu ketsoshükecü chüshü we. Jisu pethakelieko pengu lakeshü kecü uko text nunu mehokeshü ki sü nguliekecü chütuo. Uko Mathi leshü nu mehoshü liro, Mathi leshü nu thukecü, therietho nunu puo thushükecü, kikimhie di thushü shi. Jisu dze kimhie di thushü ga. Jisu kijü nu penuo vorkecü, uko sü ngulie, puo thukeshü nu. Mu süsie puoe lemeno se di, Kesia so kecü, kesia so pevi se di puoe thushükecü. Puo penuokelie sü rübei mo, kikemhie di puo phichü shie shi, si zo di puo kimhie di dzülu pfülie shi. Mu puoe kikemhie di zhapu chü shi, kecü süko pete Mathi nu thumenuo se pie bakecü u sü ngulie. Si vor di uko chapter 28 nu vor di ngukelie sü liro, Jisu rheila sieketa sie, kecü Jisu rheila sieketa, puo cross nu uko la siashü khruwa, derei puoe rheila sieketa sie puo pethakelieko pengukeshü sü uko hanunu ngukelie chülie we. Mu hanu rei thushükecü, Jisu pethakelieko pengu lakeshü, kecü sü thu ba. Mathie süla nu thukeshü hau liro, puo liro, vo Jerusalem nu hamhodzü zo shierei, puoe uko pengushüwatakecü sicü puo nu thu bakecü ngulie. Hamhodzü zo shie Jisue vor di Jerusalem nu, puo siedziko, puo pethakelieko vo di bakecü ki, michie di ki bu nu bakecü ki, puoe vor di uko pengushükecü. Sizo monyü Mary Magdalene, Mary Magdala pfü mu Mary kekreipfü rei pengushükecü. Süko zo shierei, uko hau mhodzü nu, verse 16 mu sü mhodzü nu mehokhozhie süko ngukelie chülietuo. Di Jisue kiu u ki pushü shikecü, thenupfü ki kikemhie zo pushü shi, teiki dielieu ki kikemhie zo pushü shikecü sü, uko Mathi hanu 28 nu mehoshükecü ki, uko bu Galil nu voliecie kecü sü pushü. Galil nu voliecie. Mu verse 26 nu mhapuo hanunu mehoshü morosuokecü liro, uko bu Galil nu voliecie, kidiu bu Galil nu la vota ba ga, kidi Jerusalem nu mo ga kecü sü ngushükecü ki, mhayo puo hanu u nei se zü puo liro, Jisue pedzü perie, puoe krus nu pfükecü mhodzü, mu puoe rheila siekecü mhodzü, puoe pethakelieko ki hau pupie zhüwatakecü uko sü ngushü. Mathi 26 verse 32 tsü ki mo hi. Uko ngukelie, Jisue pethakelieko ki, a rheila siekelie sie nieko mhodzü vo Galil nunu nieko ze kesetuo kecü sü puo pushü. Mu süla nunu Mathie thu kerkecü nu vor di kekreiko Jerusalem nu uko pengukeshü süko dze thu mote. De mhapuo Mathi pie hanu thushükecü sü liro, Jisue puo die sü chütsishükecü, puoe pushükecü süe puoe Galil vo ze kesekecü hau, puoe sü chütsiwakecü süe puo sa tie nu puo thushükecü sü ngulie. Uko süla nunu hanu mehoshükecü ki, tsie liro pethakelie 11 krüko te, mia 12 kecü sünu Judas-e ba mote, de mia 11 krüko. Süla nunu kikemhie Galil nu vo di uko ze kesekecü, Galil nu pethakelie 11 krüko vo, Jisu ngukecü ki, kikemhie ta shikecü, süu uko mehoshü ba. Themia huo, thedze kethumia huoe thukecü hau, uko mia 11 krüko rübei mo di mia 500 kezie zo shierei, vor di Galil kijüthu hanunu Jisu ngu nhie, massed, hau, themia kra se kecü puo nu Jisue uko pengushükecü sü puya. Hanu uko ngukelie, uko bu Galil nu vokecü, mu Galil hau kikemhie zü thechü puo shi, uko rei sü pete si batuo. Galil thechü hau liro uko Bible Jisu dzeu phrü vor shie uko kekrei mo, uko dieliekevi nu phrü vor shie uko Galil sü thechü kikemhie zü puo shi, uko silietuo. Jisu hanunu sier, Jisu hanunu puo mhatho sede, süsie Jisue hanunu terhuo kesuoko ho, sizo monyü Jisue hanunu zo shierei, pethakelieko ze di, puoe puo mhatho chükecü thechü puo. Mu sürübei zo mo Galil thechü hau liro pethakelieko rei hanunu vorkecü themia pekra. Mia 11 krü hako zoye Galil hau uko rünakecü sü pukecü chüwe. Mu uko verse 16 mu 17 haki mehoshü kenyü liro, ukoe vo di Jisu ze kesekelie ki kikemhie ta shi. Uko süha mehoshü nyü ba. Kikemhie zü puo thupie ba ga, uko vo Jisu ze kesekelie ki, uko Jisu rüsuota kecü sü pushü. We zo shierei Jisu rüsuokecü, vo puo ze kesekelie ki u rei puo rüsuoyakecü sü ngushü. Derei kikemhie zü puo sa ngulie ga, themia kro hanu mia huo kenou dota shi, some are doubted kecü sü pushü. A haya ha le ba di, a the a rüchü ba. Tsie, uko hanu vor kehou keba zo shierei, ukoe puo rüsuo vor ba. Uko puo rüsuo vor ba. De themia zokecü la nunu, u nou kenou dokecü rei uko bataya mo shi. No mu a kecü rei. U the u ketso shü vi nhie. Ukoe vo Jisu ze keselie. puo rüsuota, derei mia huo kenou dota shi. Hanu mehoshükecü ki puo siedzikoe mia huo kenou dotakecü sü ngushü. Puo siedzikoe süla nunu mehokeshü so themia kikemhie cü puo shi. Peter, morei puo siedzi mia 11 krüko zo shi pulie vi nhie. Hau mhodzü ki kikemhie di Jisu ze tuo shikecü. Ukoe teicie, teicie ngu di teicie hita. Teicie se, Jisu siemedzi di, puoe uko petha, sizo monyü, ukoe puo die rünyü, ukoe puo ze di terhuo kesuo ho, uko keze di mhatsü mhakrie, uko keze di vo di ruko nu shie u keze zhükecü. Sidi keze kesi pevi sekecü, mu Jisue supuo mu puoe kikemhie cü puo shikecü, ukoe si pevi se. Derei mehokeshü ki, ukoe vo kenou dotakecü hau ngushükecü ki, Peter mu siedzi uko 11 krüko zo shi mehoshü liro, Jisu hau mhodzü ki zha huoyo voketa, sidi pulie vi nhie. Morei zha huoyo voketa mhodzü ki, Jisue krus nu pfü zhü mhodzü ki kimhieta ga. Peter pie mo. Peter we a silietuo, a n ze kesia ketso votuo, a no kinu vo shi a sünu votuo kecü sü pu. Derei phir kecü, phir di puo se teiki themia puo tekelie ki puoe tate. Süla nu uko Peter pie nhie ba di mehoshü liro, 11 krüko rei pete michie di tatakecü uko sü ngulie. Kenou dokecü u gei tuokecü. Michiekecü uko gei tuokecü. Mehokeshü ki no mu a zo shierei hau uko gei ba pu. Kekreilamonyü themia zokecü la nunu kenou dotaya. Themia zokecü la nunu michietaya. Thomas rei mehoshücie, puo siedzimia Thoma kikemhie te shi. Puo rheila siete le kecü puoe sü silie. Derei a dzie se vo di, a dzie kinu se vo di, puo pfü nu süsü kemo se a pelelie njü. Puoe Jisu kikemhie cü puo shi, puoe ha mhodzü Jisu ze di lhou vor. Puoe Jisu ze di tsü vor. Puoe Jisu ze di chatuo vor. Derei kenou dokecü puo gei tuokecü. Süla nunu puo siedzi hako mehoshü liro, themia hako zo shierei uko mhiekecü themia ho. No mu a, uko mhiekecü, michiekecü, kenou dotayakecü themia. Ukepele, teicie südete nhie, teicie kekrate nhie, süteiki dzülu pfüliete nhie, teicie 20, 30, 40, 50te nhie, de sü mo. Themia zokecü la nu, Ukepenuopfü sa mo liro, Jisu Khrista sa mo liro, we kenou dotayakecü, we michietayakecü, süya ngulie we. De hanu kikemhie di text nu kimhie di pu ga. Jisue süla nu ukoe kenou dotakecü sü pukecü ki, ukoe kenou dotakecü sü Jisue ngukecü ki kikemhie zo puo pushü ga. Jisue, nieko tuo la vo di nieko kepeleu chü kemetiliecie kecü sü pu mo puo uko ki. Morei nieko thepfükelie ze nu, michie mo di thepfükelie ze nu voliecie kecü sü pu mo. De puoe themia hako ki, nieko tuo voliecie. Tuo voliecie. Go. Tuo voliecie. Themia, tsikecü Kepenuopfü sükemhie cü, puoe sükemhie cü pfhü ba mo. De themia availability. Ukepenuopfü sü pfhü ba we. No mu a, u ketha chü ba zo shierei, we Ukepenuopfü pfhü vorkecü nu. Ukoe Galil nu Ukepenuopfü pfhü vorkecü kemhie, uko zo shierei Ukepenuopfü pfhü vorkecü nu. Ukepenuopfü, u tha chü se di u meho mo di, nieko a siedzimia chüshücie, nieko tuo voshücie, di pethakeliemia peseshücie, chüshücie kecü sü, no mu a, uko ki pu ba we. Verse 18 nu, uko meho si. Verse 18 nu. Puoe pethakelieko ketse zü mhodzü puoe kikemhie zo puo pushü shi. Teigei rei mu kijü rei kekuo pete a vie. Jisu sü puo the pushü. Teigei rei mu kijü rei kekuo pete puo viete shie. Uko süla nunu mehoshükecü ki, puo ha mhodzü zo shierei, Jisue ha mhodzü zo shierei mehokeshü ki, puo mhatho chükecü teiu nu zo shierei, puoe authority kekuo hau se di puoe mhachükecü uko ngushü. Puoe authority, puoe kekuo hau se di puoe pethakecü sü ngushü. Kekuo hau se di puo terhuo kesuoko hokecü sü ngushü. Kekuo puo authority hau se di puoe, authority hau se di puoe dzürpfükecü, puoe sü bie kemenewakecü, uko sü ngushü. Süla nu mhapuo hanu ngushü moro, hanu sishü morosuokecü puo liro, Jisu authority, Jisu kekuo hau we kikemhie cü kekuo puo shi. Uko süya kepelemia, no mu a, uko süya si pesü se shü morosuo nhie. We haya si pesülie mo liro, Jisue kikemhie cü puo shi, we sü si pesülie mo liro, we michietalie vi. We u kelhou zhapu zo shierei, we ha tuo vokecü nu zo shierei, we sünu kenu dotalie kevi bakecü la nunu, Jisu puoe kekuo kikemhie cü puo se di mhachü ba shikecü. Mu puoe puo kekuo hau se di, uko ngushükecü ki, Mathi nu meho vorkecü ki, puoe puo kekuo hau se di, puo siedziko tsüshü di, uko bu vo terhuokesuoko hokecü, uko sü rei pete si phre ba. Süla nunu kekuo pete puo vie hi ba. Derei puoe cross nunu uko la siashü di puoe rheila siekecü sünu, kekuo rükrükecü puo Ukepenuopfü khapie puo tsükeshü uko sü ngulie. Hanu Filippiko 2:8 mu 9. Filippiko 2:8 mu 9. A hanu phrüshüta. Kekuo kikemhie cü puo khapie Ukepenuopfü puo tsüshü. Puo thuo puo chü kerünuolie, sidi kesia ketso rei die ze chü zo tha, krus se rei chü zo. Süla Ukepenuopfü rei puo chü pezha phishü. Mu theza peteko ki rei rükriekecü theza pie puo tsüwate. Uko mehoshü liro, Ukepenuopfü kikemhie cü kekuo puo khapie puo tsüshü kecü. In heaven and on earth kecü sü pushü puo. Teigei rei mu kijü kekuo pete khapie puo tsükeshü. Kikemhie di puo kekuo hau ngulie shi, puoe Ukepenuopfü die ze chükeshü la nunu kekuo hau khapie puo tsükeshü ngushü. Efesako 1:22 nu shierei, siro puo mha pete pie puo phi khroshüwate, mu puo bu kehou la mha pete mho bate, kecü hau rei pushü. Süla nunu Jisue kekuo pete puo vie kecü, uko sü ngulie kecü chülie we. Uko süla nunu meho kerkeshü nu, hau khro liro kikemhie cü puo uko ngulie ga. Kekuo pete puo viete kecü sü pushü. Mu süsie puoe kikemhie cü puo pu lashü ga, pethakelieko ki. Puoe uko ketsekeshü mhodzü puoe suo puo shi, mu puoe puo kekuo sü se di uko ki pukeshü, uko sü ngushü. Süla nunu süsie va uko ketsekeshü, uko bu vocie, nieko voliecie, kecü süya pushü. Verse hako phrü bakecü ki thedzü, we phrükeshü ki phrüpie themia kekreimia tsüwakecü, chüyakecü a the a geinu ngushü. Go and make disciples kecü süe missionarymia la te le ha, morei a la mote le kecü sü. Derei ketho die hau liro, puo la a la kecü sü ba mo, hau kepelemia pete la zo kecü uko sü leshüke. Go and make disciples. Vocie kecü, mia huoe chazou votuo. Derei hau nu pukeshü mo sü, go and make, no vokecüu nu kecü. No n kelhou lhou vokecüu nu. No n kikru nu kikemhie di no lhou ba ga. No n kikru nu vokecüu nu. No mhatho n co-workersko ze di, keze di, mhachü kevo nu kikemhie go. Morei no kewhira, n keto ra, go, no vokecü nuko nu. Morei, n sieza no ki no vokecüko nu. N bu kikemhie cü puo chüshülie shi ba ga. Pethakeliemia, puo siedzemia, pesieshücie kecü sü pushü. Uko kehouko nu zo shierei, hau chü bayakecü ngushü. Derei mhapuo hanunu lekesashü morosuokecü puo liro, uko kehouko nu zo shierei, puo siedzemia, kehou discipleship classko sükemhie cüko rei uko chü bayakecü, uko kehou nu süko chü bayakecü la Ukepenuopfü pezie. Derei mehoshükecü ki classes pethashüwa di, sünunu siedzemia chülieyakecü sü pu ba mote. Kekreilamonyü, Jisue puo siedzemia pesekelie kikemhie di pese shikecü süya mehoshü liro, puoe teicie se uko ze di, uko pethakecü rübei mo, de uko ze lhou, uko correct chüshü, sizomonyü uko ze tuo, uko ze tsü di puoe uko bu puo geinunu sikelie. Süla nu themia hakemhie cüko puo siedzemia hakemhie cükoe puo geinunu kiu silie shi, kiu ngulie shi, sü se di uko bu mia petha lashücie kecü sü pushü. Süla nunu leshü mhasiyo rübei se di pethakeliemia chülieyakecü sü pu ba mo. Derei pethakeliemia sü peseshüketuo sü liro, we u kelhou nunu lhoupie mia pekieshükecü. U diepu nu, u zho u rüli nu, u kevo kevü ra zo shierei, ue siedzi kethomia puo chü di, pethakeliemia puo chü di, mia bu sedeshücie tsü mo di u thuo geinu sedeshü liro, mia u ngukeshü ki, mia kikemhie di themia hau hailie ba shi ha kecü sü ngukeshü ki, mia sünunu sü pfhü nyü tatuo. Mu sü pfhü kevor ki, u geinunu kikemhie tsü puo nguketa, u ngukecü mo di Jisu ngulietuo. Methamia si di Jisu siedzi ketho chülieketuo sü nguwe. Kehou kekra morei uko thele shü liro, tsie siedzi kechü morei pethakelie pesekecü hau mehoshü liro, uko kehouko mehoshü liro uko le batuo. Uko pastorko morei liethoko zha nhie kecü sü pushüwaya. Di vor di haidi kehoukelie no mu a zo shierei, uko mehoshü liro, ukoe vor di cheerleaders puo chü batakecü, morei spectators, mia phimia puo chü bata di, u zha mote hau pastor zhate, hau full timeko zhate, morei hau u mission board zhate kecü sü si bata di, we u zha zo shierei ki puo chülie mo bataya mo shi. A the sü nieko ki pu mo di a the ketso ba ho. Süla nunu ukoe kehou chükecü hanu, hau zhate morei pastor zhate kecü puo keza chüshü ba mu, hau puoe vo di sü chülie zhü mese, morei puoe sü chüshü mese puoe lietho chü ba mu kecü sü mo di, no mu a vorkeba hau zo cü, siedzi morei pethakeliemia chükecü sü, no mu a mu uko pese chüketuo sü uko zha we. Verse 19 nunu 20 nu ngukelie, süla nunu kikemhie zo puo pushü ga. Jisue kikemhie zo pushü ga. Kikemhie di pethakeliemia chüshüliecie kecü sü pushü mu, kikemhie zo puo chü sashü morosuo ga kecü. Go and make disciples, sü pushü. Kekreiu liro kikemhie zo ga, baptize them, baptize them. Mu uko hau chüya. Süla nunu hau kepu phi mo zo shie, baptism sü uko kikemhie zo puo uko si ba. Jisu Khrista liepie u vie chülieta liro, uko baptize chükecü sü, ukoe ler di Jisu Khrista mo nu batakecü. Puo body-u nu uko sü ler di puo ze puo chütakecü. Mu süla nunu uko kelhou kesa puo se di lhoushü morosuoketa sü uko pete rei sü si ba, süla sü kepu phi morei vi nhie. Derei Jisue pushükecü, Puo, Nuou mu Kemesa Ruopfüu za nunu uko baptize chüshücie kecü sü pushü. Hai nu mha puo highlight chüshü nyü kecü liro, Trinity, Puo, Nuou mu Kemesa Ruopfü dze hau zo cü Bible nu mhapuorei thupie lu, thupie sidi seliecie kecü sü pu mo. De Jisu hanu mhapuo affirm chükeshü sü liro, Puo mu Nuou mu Kemesa Ruopfü hakoe keze puo zo, mu puo zo kecü uko seya ha, Jisu zo shierei hanu pukeshü hau affirm chükeshü seya ngukelie chülie we. Süsie kikemhie zo pushü ga, teach them to obey everything that I have commanded you. Uko bu süla siedzemia, pethakeliemia, uko bu süko khruohishüketuo kikemhie zo puo chüshülie ba ga. Teach them. Uko baptize chükeshü seya rübei mo, derei uko pethashücie. Kikemhie zo se pethatuo ga, ketho dieu se dieu petha morosuokecü. Mu sünu pethakeshü nu uko bu kikemhie zo puo chülie morosuo ga. Pethapie uko bu dieliekeviu sikelie sü rübei mo, derei siedze kevimia mu pethakeliemia puo chükelie chücie kecü sü se u ki pushü. Süla nunu mehokeshü puo thela ki vorliecie. Jisue süla nunu Christ sent the church kecü sü liro, Jisu Khristae kehou ketsekeshü uko bu kiu chünu ba ga, uko süya meho la se vi nyü. The church is not the building. The church is the people kecü sü puya themiako. Mu a süya le ba. Uko kehou hisü ro vor di kehou ki hau le bata di, kehou sü se di kehou nyü bataya. De kehou kecü sü di themia no mu a kecü sü pu ba. Süla nunu kehou, Ukepenuopfü themia, puo kehou ketseshü liro, no mu a ketseshü ba kecü. Uko tho liro, uko bu siedze, morei pethakeliemia, sükemhie cü peseshücie. Pethakeliemia pesekeshü sü kiu puo kemevi ba ga kecü sü liro, pethakeliemia pesekeshü nu dieliekevi hau ta vikolieketuo. Mu thedzü kerietho ki zo shierei Jisu Khristae. Süla nu pethakeliemia hako geinunu uko bu Jisu Khrista silie di keyie vor di u tsoshüte. Mu tsie liro uko zha no mu a uko zha nhie. Uko bu süla nu hau chü lashücie kecü sü pu bawe. Jisue pukecü, Jesus has all authority. Puoe kekuo pete puo vie kecü sü pushü. He give us one mission. Puoe mission puo khapie u tsüshü. Mu sü to make disciples. He give one promise. Kikemhie zo puo u ki pushü ga vo puo thela nu. Verse 20 puo thela kikemhie zo pu ga. I am with you. A nieko ze si tuo zotuo kecü sü pushü. Mu hanu Paul, uko Paul kelhou nu mehoshükecü ki, Paul we hau si tuo di, puoe Acts chapter 18 puo ha ki mehoshükecü ki, puoe vo di Korinth nu, puoe Korinth city nu, puoe kemezhie se di puoe kehou sedekecü teiki kikemhie ga. Hanu Acts chapter 18 verse 1 haki nunu uko mehoshükecü ki, Paul came to the city, won people to Christ and baptized them. Puoe Paul we mehoshükecü ki, puoe Jisu Khrista pukeshü the Great Commission, puoe hau si tuo di puoe hau chükecü uko sü ngulie. And taught them the word, hau liro Acts 18:11 nu. When the going was tough, Paul had a special visit from the Lord. Be not afraid, I am with you. Kecü sü pushü. Acts chapter 18 verse 9 mu 10 nu. Süla nunu mehoshükecü ki, uko bu vocie kecü sü liro, uko thuo kevi kekuo nu vota ba mokecü. Morei u bu chücie kecü hau, u thuo kevi kekuo nu chüta ba mokecü, uko sü le phreshü vi nhie. Jisue süla nu pukeshü kemhie di, kekuo pete puo vie te hi ba. Ue u thuo kevi kekuo nunu, ue chüta sie, u nyietatuo, chülie njü mhakipuo nu zo shie. Kekreilamonyü mission hau liro, n mission mo, mission mo. De hau Ukepenuopfü mission. Hau Kepenuopfü mission, mu hau Jisu mission. Mu puoe chü vorkeshü di puoe keyie pie n tsükeshü mu a tsükeshü sü liro, ue u thuo kevi kekuo nu chüta ba mo. Derei puoe kekuo pete puo vie kecü hau se di u bu chüshü liro sü chükhrielieketuo. Mu kehou rei sü chükhrielieketuo sü ba. Mu süsie puoe uko ki pushükecü, a nieko ze si tuo zotuo we kecü süya ha. Puo thela nu uko kerkecü ki süya ngukelie chülie. Kikemhie zo thu ba ga. Siro ha rei a puotei thela ketso rei nieko ze si tuo zotuo we sishü wata kecü uko sü ngushü. Mu hau ngushükecü ki uko Mathi chapter 1 verse 23 ki puo uko mehoshü liro, therietho nu si Mathi thukevor nu zo shierei Emmanuel kecü uko süsüya ngukelie chülie. Emmanuel kikemhie zo puo ga puoca. Emmanuel, God with us. Jisu penuo vorkecü ki, Ukepenuopfü u ze bate kecü sü pushü. Mu puoe puo thela nu Mathi kekreimia Mathi leshü hanu ngushükecü ki, puoe puo thela nu uko, puoe kehou ketseshü puo siedzemia puo pethakelieu petsekeshü ki, kikemhie cü puo se di u tarhoshü ga. A nieko ze si tuo zotuo we. A nieko ze si tuo zotuo we. Ukepenuopfü n ze tuo zotuo, a ze tuo zotuo. Ukepenuopfü uko ze si tuo zotuo. Teisonhie uko ze tuo zotuo, bavüdo metsi uko ze tuo zotuo. Uko kenou dotasuo, uko michietasuo. Kecü. U kelhou hanu süla nunu, we siedzi mo pethakeliemia puo kelhou puo nu uko lhou phreshükhie, di siedzi kevimia pesekecü chüshükhie. Jisue pukecü kekuo pete puo vietakecü, kekuo hau peviekelie chülie. Mu süsie, uko, Ukepenuopfü pukeshü kemhie di, u cha pete nu puoe u ze si tuo zotuo shie. Ukepenuopfü bu zayie chükelieu chülie. Dietho di Jisu dze pu ya zolie, mia bu n la Jisu silie. Tsali khu 302 uko thela nu pete keze sie thalie di tsali ho kelituo me. Kekreimia sü phrülie vi, süu Jisu dze puya me, mia pu n la Jisu silie. Mia pu n la Jisu silie. Mia pu n la Jisu silie. Dietho di Jisu dze pie puya zolie. Mia pu n la Jisu silie. No Khrista la lhou si zolie, thepfu di puo mia chülie. Kerhei chatha mia kie zolie, mia pu n la Jisu silie. Mia pu n la Jisu silie. Mia pu n la Jisu silie. Dietho di Jisu dze pie puya zolie. Mia pu n la Jisu silie. Keze kecha chülietuo. Tei pesotho gei keba Kepenuopfü Jisu. No Niepuu thie teisozha nu zo shierei Niepuu, no hieko Niepuu khrie hieko ngumezhie kevor pie mo. No kekuotho Niepuu no sü hieko bu sü lekesashücie. Tei mu kijü Niepuu kekuo pete n vie. Themia Niepuu kekuoko ki rei kuokecü Niepuu Kepenuopfü we. Hieko n die rünyükeshü nu Niepuu, die puo kenie bu zo shierei Niepuu hieko rüchüshü di, hieko bu tuopakecü nu zo shierei siedzi kevimia, pethakelie kevimia puo chü di, hieko zha hau mese nu hie bu lhoushükelie chüliecie. Di Niepuu hieko khie hie mhura Niepuu, themia hieko ngu kenguko bu zo shierei, hieko geinunu n rhiu ngu di Niepuu, uko bu Niepuu n siedzi kevimia chükelie chüliecie. Tsie Niepuu Jisu Khrista za nunu japie vorkeba pete tsüshüya. Tuopakecü nu zo shierei no hieko rüguoshünu di Jisu za nu chashüya we. Amen. Haki nu kepesikecü tei puo selietuo. Vorkezhü Sunday nhie Hymn Festival. Uko music keseko hau dojü ba mu Hymn Festival ko balietuo. Sunday zha 30, coming Sunday. Mu keba liro ba 4 kituo. Hau liro tsali kehou puo mu congregational singing, siro ketho die kephrü, siro choir special music kro puo batuo. Mu süla nu nieko bu nu, nieko siezanuomia zo shi ki pu ba, siro nieko zemia zorei pete ze vorlie nyü di, nieko pesishü cha ba mu vor di theja nguliecie. Coming Sunday ba 4. Süsie, tsiewa diewa donu maturity class balatuo mu, zha 26 mu 27, Wednesday, Thursday, the sie ba 4 nu ba 6 ketso, dzülu pfhülie di keba kehoupuorei class hau attend chü molie liro, vor di attend chülie vi. Süsie thelau liro PR Hill, BOC, Porter Lane, Dzüvürü, All Ministers Hill, zanuo krothoko, tsiedo nieko kehou sie tsali kedo zü batuo shi. Pete pezie.